kuyamba business itu kumalawi kunoko kapena kwina kuli konseko ndipo business jankukhala successful kukhala afloat ndi zinthu zophweka ndi zinthu zimangofunikira effort komanso zimangofunikira zinthu 10 izizi so takulandirani pano pachimina narrate pamene takufotokozeni zinthu 10 zimene mungathe zinthu 10 zimene mutati mukapanga ndipo popanga business yenu ikhala afloat and tiyambira number 10 ukafika number 1 so chinthu chimene chili number 10 chimene ndi stage chimene anthu ambiri amafuna ayithawe imene imapangisa kuti anthu ambiri akayamba business ija kapena aope ndi stage yokuti they don't start with what they have. Kuyamba business kapena ka startup kena kake, you just have to start with what you have. You understand? If you want to be selling zinthu zina zake, leyo lese umafuna utakhala ndi chishop chomatenga zinthu za ku Tanzania, you can start with Maboxer. Trust me, you can start with Maboxer. The more you are selling Maboxer, you're building a network. Pamene ukukulisa Maboxer baja ukupanga chimassive network chokuti ukachisatira ndithu chinthu chimene chijaji network imene jawakayisatira zinthu zako zikuyendera bwino. That's number 10. Number 9 is to solve real life problems. What do I mean when I say to solve real life problems? Anthu ambiri timabwera ndi ideas enake ukuthi kumalawi kunoko they can't work or else they can work komano the environment is not ready for that idea. Mondivesesa baba. Ku America anthu amene muna timasala client affairs ku America kapena ku America kapena mu western world ku technology ya visual reality VR imene ili pano pa pioneer stage chimozimozi imene ili AI akupanga advance ndi rapid way komano pano pa AI uja ali pa pioneer stage. And if you are at least when you are making an AI kumalawi kunoko it can be successful. I'm telling you it can be successful because we have my AI amene akupanga operate malawi munoko koma ndi ma AI ochepa sana bangija ndipo so they are not advanced. When you bring an advanced Malawian AI it can be good komano when you bring VR visual reality it's ndi chinthu chokuti ndi technology yokuti kumalawi kunoko of course kunja kuya inamba wanga develop chani komano kumalawi kunoko it can be a new concept sana mizani. VR can be a new concept and the concept is yokuti so and hambili they can't use, they don't know what is visual reality. So when I say solve real life problems khala ni mmozi mwanu mmoja zungulirani ona nikuti anthu amasowa chani siya kuja joka mndu akali lese nene kuti kali mmozi munomo anthu ambiri amakonda kuonera show koma amakaonera ku trading center. That's a problem. We are solving a problem. And lese tenezo kuti mmozi muno anthu amamwa madzi apachisime madzi apachisime aja ndi madzi amene ali yokuti sawa ukhondo ine I think ndamaguli ndipo akamamwa madzi amene sawa ukhondo aja amatsegula m'mimba amatani ine I think nditamakaoda chlorine wa madzi uja nditamakaoda water guard aziyenda ane mmozi muno pamene amata amakulisa water guard. That's a thing yokuti kumene koko ikusolve real life problem. You understand? Kodi tu kunjako kuli timamva mwina overdrive kapena timati Airbnb yeah you can rent an apartment, you can book an apartment kwa munthu wina wake kapena atha kupanga rent space nyumba mwawo. It was an idea which was sounding crazy komano anthu anaona kuti kunoko let's say kunoko makhala ma student and ma student amene wawa they can't afford hostel komano mwina they can afford chipinda chimodzi nyumba munomo tizikhala ingati mwina azidya zake chicho sazipanga chake komano he just be coming here to sleep komano mu society athu eno zizifika zawake what if ndichigawenga what if chani no it doesn't go like that but atapanga implement zimene zijazi zinathekadi and Airbnb it's one of the successful it's an app, yeah, it's one of the successful apps panopa tikunena panopa. We have Sam Altman AI pamene imango yamba kumene Sam Altman anasegula OpenAI ibele panopa ndi the biggest AI company. ChatGPT, we are talking of ChatGPT, that says ChatGPT amene akumuzi wa AI yo wanaona kuti I think this time around ichi ndi chimene chikukwera nditi sachedwe kwambiri tipite pa namba imene namba 9 tipite pa namba 8. Number 8
Namba 2 kuti chani, stay away from ngongole, bank loan, ngongole kapena bank loan yo. Yeah. Ngongolezo kuti loan sharks kumalawi kunoko ndi anthu amene ndi anthu oyipa. Tisanamizire. Loan sharks kumalawi kunoko ndi anthu oyipa. And when you are borrowing money, at least bwerekani kwa nzanu kamene m'bale wanu uja kuti ndi omvesesa, nzanu uja kuti ndi omvesesa, real brother. Sindikamba za magazi, chifukwa anthu zimatheka kusagwirizana pa ubale ndithu. Taona makesi pompano anthu pachibale aphana, komano tikambe nkhani yokuti mmanena zokuti ine lesson zina zoti ne koma please ndawala ndi nzanga kwambiri, please ndawala tidapanga izi timamvana, nachidimala ndi nzanga kwambiri, nachidimala upanga izi timamvana. Zahiri Tom uja ndi nzanga, and Zahiri kupanga izi timamvana. Anthu amene okuti you see this is my brother, can borrow you money to do business. Komano don't just say kuti ine uyu andibwereka ndalama that is dangerous. Iweyo ngati small entrepreneur, you are borrowing, let's say 6 million. Kwanu wala nyumba yako is not worth 2 million. Mutagulisa nyumba chimene chilimo chanze choti mungagulise ndi fridge kamuna mugulisa 300,000 mukapatisa ndi screen ifika half million. Ka bed yako condition imene ili sungagulisa 100,000. Why are you borrowing 6 million? Who will bail you out ukakanika kupanga? Because let's be realistic. Pamakama ideas agamara amakanika. This is in the zero labas. We can think of an idea. It can be perfect bobo kumano you don't know kuri risk is a clear and you could mass uncertainty. You're not certain of the future. They stay away from bank loans. Bank loans ziweze kazokuti nyamata uli promising bulomwino ugatira kundene for yoro akanika wanikanda kubweza drama and maletsa kumalawi kuno they are not favoring us if they and mwina so my one if umene so nakata so no base. So what I'm saying is that stay away from bank loan as number 8. Number 7, start small, dream big. Mumvesesa baba. And if you can't ndinenesa baba, not everyone can manage to have a shop poyamba. And nimabeka kitsanzo chogulisa maboxer. Sunga yambe kugulisa maboxer nkupanga rent shop mulimbi Pacific Tower moja kapena pa trading pakwanu pacha. Shop mala business ndi chinthu chimene timene zoti chimwezi mwachodula. Mala business ka shop kakang'ono kama posa mansion rent. That's the reality. When you're doing business, you can just build a small community pa Facebook, uzigulisa malonda yako pa TikTok, uzigulisa malonda yako pa jani. What are we talking about? WhatsApp group. You can create a WhatsApp group and hamalowa timaziona. Opanga WhatsApp group uzigulisa masketi yako, uzigulisa mabandi yako, uzigulisa macycling yako, mabla yako, zinthu ziziteka. Even if it's a service kuti kama mapanga chani mababa shop amene ndikumaona mapanga create WhatsApp group loyal customers amene amapita kana kukametesa kujoin amene mjamaso na ma update gym imene you create WhatsApp group yetu na karuna zokuti dream big, start small. And number 6, about build strong connections. Hey, timakharu kugamba chilichonse kumalawi kunoko chikumafuna maja ma connection. We shouldn't lie. China chilichonse kumalawi kunoko chikufuna ma connection. You have to have a strong network yokuti siti kukamba zokuti tu connection imeto kamba apa sima connection yokuti uzizaona ni mabwana waka. No, you can know mabwana kumanso maujina yako omwewa, ma client yako omwewa, ma hustlers anzako, ma customer omwewa. Ukagulisa chinthu save number aziona status yako. That's a connection. Ukamandiwa business zako amene ali pamwamba kaya amene ali pasi atakuthandiza amene ujayi, tenga nambala ikamufone zonana ni status ya. You have created a connection. Pena paka ka business kakaenda bwino kapena baba promising sana kugule kumene wango kufusa katundu, tenga nambala saver. That's a connection. You have to understand. And number 5, this is one of the crucial thing. Tisabange mix family, tisabange mix business
carelessly azinzatu siazinzatu ba business chimene chimadula anthu kwambiri ndi kungongozesa ndi kwabwino mwene. It just depends on the business imene mukupanga, komano kungongozesa achibale kungongozesa zinzako ngo ine ndikulumbira business imatha, business imagwa chifukwa chani chobwerekesa katundu kumangobwerekesa kwa achibale pang'onong'ono kwakuti pang'onong'ono kwa this is not good. Akuluakulu tiyeni tiziyesera tikamapanga zinthu zathuzi tizikakamba udali wachibale ndi wachibale ku nyumba, nzathu ni nzathu tikamapanga zachinzakezi. And number 4, track your money daily. You have to know kuti ndalama imene ndadyerayi ni ndalama yakuti, ndalama imene ndadyerayi ni ndalama ya ndiwo, ndalama imene ndadyerayi ni ndalama yodera, ndalama imene ndadyerayi ndiwo. You can have kakope koti umalemba ma expenditure, income kumalemba mmene mujamo malo kuti ndalama iyi inali yakuti ukapanga budget bwinobwino and every penny counts. Tambala iliyonse kumayiona izilowa malo oyenerera and muzigwiritsa ntchito moyenerera. Number 3, kuti pamene social media ikupanga rise kwathu kuno, we are talking of each and every platform pano paikupanga succeed, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, zikuyenda bwino. You can capitalize on those. Let's say tiyerekeze kuti inherit I'm having this, we call it quick sale, ndikuti ndikuneka ndipange majani ma Facebook pages, TikTok page, ka Gmail account kumene quick sale, WhatsApp group quick sale. Quick sale imene ndikhandu kuipanga launch pompano ndi like it's a startup yokuti more or less like a shop. At first more or less like shop, and secondly it's a platform whereby muntu ata kundipasa katundu wake ndingulisire, ndikangulisira it's either pa commission or angondoza ndofuna ndalama makuti or negotiate ndikapanga business nje ndimpasa ndalama zake. That's it. Number 3 ndi register your business when you can. Akuluakulu panopa anthu akupanga na grab ma business and achinyamata when we are being successful. Panopa people we are doing of no heart when papa he's 23 or 24 ndi munthu wakuti okay andi ma percentage nakapo mpei changu muja timangoitenga ngati yake pei changu ija changu fudzo chanchani zimene timangozitenga ngati zake. Then imagine if they are not registered mudzina lake and someone comes pamene pajambo zakangana panga naye collaborate, then ndikuchenjera kwawo kupita ku court kunezo kuti chinthu changa chimwe kupeza kuti amulanda. Imagine. And you might have a brilliant idea and the day jamuna mwake yangufika pena pake maybe you are earning 1 million in 3 months. Ase ndawe nako mapeza 100,000, ndawe nako mapeza 5,000, ngati ukupeza 1 million one day uzapeza 20 million. And wina wake sawa kuonera kukondwa akufuna atakutengera cha 20 million yako icha wina akamango bwera magazi watu loiba wina akamango bwera uko afika pamene paja ukonoke asedi tipange collaborate wa akoneka wanze 2-3 days ukudabwa akuipanga launch company this is my company. Iwo pita ku court wakapeza kuti anakapanga kale register wa register kumene kucha anakapereka drama ndi mapepala dzina limene unapereka somwe wewe. Imagine it happens. Then you have to register your business if you can. And number 1, which is the champion, have bigger purpose. Have bigger purpose than money. Understand it? Have bigger purpose than money. Why am I saying this? ChatGPT taione 6 years ago. Ione ni Twitter. Let's talk of 13 years ago. Ione ni Instagram 2015. Of course inaitamba panga hit komano anaipa gram kumalayo kunondanga. Ione ni chani ndebe kisanzo china Facebook 2008 kumalayo kunaipa Facebook 2008 ndandangati. You understand? Taione ni vanova Mark Zuckerberg, he's in top 10 billionaires. Why? Because they believed in their innovation.
and also chimene kuganiza, you know what, the thing is that achinyamata kapena anthu tonsefe timawakayikira maplani athu, of which it's not like that. Plan yathuyo ndiyomweyo ndiyotheka, we should just execute. Ndikubwerezaso plan yathuyo ndiyomweyo, we should just execute. Tikapanga execute muzaziona zinthu zija. First year you cannot have maybe profit, second year utakuyipeza ndalama pang'ono, third year yang'enda kulenyewa zawadi. It happens. Or even the second year olochaka chake chi number 5 olochaka chi number 6. Ndi makampani angati amene anayamba ineyo muli mwana koma pano pasamadziwika ku dziko la Malawi, Malawi tomwe muno. What more yoyo? Okuti you are known in your community, what you are known in Blantyre, you are known in Southern region, you are known in Central region, you are known in Northern region, you are known in Kunzuzu, you are known ku university kwako kuja ndiwe celeb. You started something chinthu ichi anthu amba kuchipanga follow. Always paipa chitimati empire ikukula. They reaching at this juncture ningonena kuti zinthu 10 ndachula zija, zinthu 10 zonse zija ndachula zija, zimene number 10 ndikunena kuti start with what you have, number 9 ndikunena kuti solve real problems, number 8 ndikunena kuti stay away from loans, number 7 ndikunena kuti start small but dream big, number 8 number 6 ndikunena kuti build strong connections, number 5 ndakamba zoti don't mix family with friends, number 4 ndakamba zoti track your mandate, number 3 ndokamba zokuti use social media to market and advertise because that's the new newspaper, that's the media right now. Social media is the media. Number 2 ndakamba za register. Number 1 ndakamba zokuti have bigger purpose than just money, because the purpose imatisegula, imatipasa mwina ka inspiration kena kaiko kuti tizikhala motivated when money is not there, when money is not there. And maybe I don't know, ine ndimakhulupirira kuti chifukwa mwina pemphero mphando jamapanga kale ndi munthu wakuti ndodziwika kale, his name makes him money. Komano ine I think kuti 265 dates as a company, it's not pulling zindalama as kuti zindalama zambirimbiri. 265 dates as a company, ineyo kumaganizo kwanga ndingoziwa zoti pemphero mphando jani munthu wankulu wakuti his page is able to market inside to Chitipa and across the borders in diaspora. But I think the company is just not making a lot of money. He's making money, enough money kwa ineyo istokazi ndrama zambiri, kwa ineyo istokazi ndrama zambiri. Kwa mano nimi na wabangia dream pemphero mpande, the way I know his mindset, his companies are not making money. Like not his companies, but that company is not making money. Kwa mano ndikubi dream pemphero mpande, akufuna zote akamaza fika pena pake 265 dates ija. Moza kambazini. So reaching at this juncture ningonena kuti subscribe to Shimina Narrates, mutipange follow pa Instagram, tipange follow pa Facebook, tipange follow pa X, tipange follow pa TikTok, tipange follow pa YouTube, tipange follow pina pale poste kwa Shimina Narrates mumpeza. Ingo search and Shimina Narrates and ngati mwationa tsiku lero lisiku lina simzationa. So reaching at this juncture ningonena kuti bye bye.